BJP asong pen kache party do na bangphu Mongolsing timung dode sang se pen constituency arlo kache humri jutpo ningkan pho pharman apun achak rat kangbai ponar ni lake non ke bang jivosi ka chiklo ni phai ner kebar ni lo Karbiang long along long ikora trop MSC constituency along dode sang se vote ke ha mai kang ni pon thek long bonta pini nang lituma thengno nang ke baklang ponja birta lake lakha ner kep Hamren Constituency along Halapu APHLC atumpen ko an marara theng nolong vote epaga pharman kapate bogdam la an sosesi BJP asongpen karjabdun Mongolsing timung mai meeting kapadodam theklong kedam tang aruni phain kora trok arni pen rara keng relong kachetong dam angbong ki ongdung avote pen ke hai pa mijang theksi klangpon kedam tang aruni phain kora pho arni kepadopon joint extended arni pherangke atum Athengno nang kapachini do na berta lapuson henlo joint extended etu local committee mondol committee all morcha 8 morcha ase he 8 morcha loi aji amar jase joint extended meeting ami patisu jate amare ahibologia council election ami bipul butot joy jukto jate ami hobo paro tar kene yar alap alusona ami kute body to level aji alusona korisu Labangso Hamren MSC constituency arlo along long inkora isia phai local committee do la long inkora isi local committee along alang likachi humridam ke cheng siangkung ki juji dok dok lo apor isi labangso constituency along BJP along pen bang trok sia bang photum ticket ke hangdun klang lo bonta non ake hai Mongolsing timung ticket ka chapari deng kon along ninga klong pen timung ake kamalong kache jordu nang taxi klang lo bonta donatum isonalam Apor ke bang bom non ke bang jivo sig ni pioneer kebar ni lake bang phukilik arni lo hala bang sorni ballot paper long pensi nangli vote jok nangji labang so vote ke jok ahut ake hai Mongolsing timong aphan ke kroyarat atum an serial number ko anang denglo vote ke jok nang po number isi along se lituma subi ke dopo along kaprega homosig hala kaprega lam lo hala ilitum chethanun ta lewe Hamren apa sih ilitum cethannya ya por lasi abang putin sitame ilitum cethanam pon cethanam pon nomor isi along si ilitum a candidate kedo ladak si ilitum thengnam popo nongke ilitum abang putin sitame ilitum momunit pan cethanam labang sorni raratum ning isi kaching room pensi BJP aphan vote jok nangji labang so vote ki pinang kokje ason kopilo celang pensi pidong arjana long si pinangji People of Pidong Arjana long Pinang Pong. Jong si itum MPA pension, always pension. La pen pini development, pini lang punoy me punoy tawar punoy oruno doy ice cream le punoy. Lahai jong si la pen sang le punoy. Lahai jong si itum kelongji punotante BJP aphan vote pisi puthot BJP sarkar pensi itum laya bostu long pong. Belega sarkar belega dagwa honelo News report Rongbong Terang Karbiang Long Live